Hola, soy Erika Pacífico, soy ponente del próximo Congreso Internacional de Papagayos de Loro Parque Fundación. Estaré con vosotros hablando del proyecto de Guacamayo del líder, el proyecto que yo trabajo a 19 años con mi equipo, un grupo de investigadores y personal de campo que actúan en la conservación del guacamayo del líder y entendiendo el movimiento y a las relaciones ecológicas que el guacamayo de líder tiene con su hábitat y con las personas locales. Espero encontrar com vocês no próximo congresso, em setembro de 2026, no Loro Parque Fundação. Até logo!